أسلمت لك، يا إله الكون قد أسلمت لك، يا إله الكون قد أسلمت لك. رب فاغفر زلتي ما أحكمك، أبتغيها مدحك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ulemerero ndi chiyamiko chonse zikhale ndi Allah, mbuye wa zolengedwa zonse. Ndithu mphoto yapamwamba koposa ili kwa anthu awo amene amamuopa Allah, ndipo ndithu palibe udani uliwonse kupatula kwa opondereza. Ine ndikuyikira umboni kuti Allah ndi mmodzi yekha, ndipo alibe wothandizana naye mu Mulungu wake, ndipo Muhammad mwana wa Abdullah ndi kapolo wake ndinso mtumiki womaliza. Kwa nthawi zonse Allah apereke ndi kumpatsa mosalekeza mtendere ndi madalitso mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa banja lake ndi omutsatira ake masahaba, ndi kwa onse amene akuyitanira ku njira yake yachoonadi ndi kulimbikitsa chiphunzitso chake sunna kufikira tsiku la chiweruzo. Pamene gulu lomenya nkhondo mu njira ya Allah la Asilamu linagonjetsa zilumba za mnyanja ya mchere ya Mediterranean, linali tsiku la chisangalalo ndi chikondwerero. Asilamu anali odzaza ndi chimwemwe kuti Allah wawapatsa kupambana kumalo komwe samaganizira kuti iwo angakafikireko. Pamene omenya nkhondowa anali kuyendera derali, chimwemwe chili kuno, anampeza sahaba wina wa mtumiki dzina lake Abu Darda radiyallahu anhu. Anampeza sahabayo akulira komvetsa chisoni. Baka bukaan murra. Ndipo iwo anamufikira nati kwa iye, o iwe Abu Darda, ndi chifukwa chiyani ukulira? Allah watipatsa ife kupambana konse. Allah watitsekulira ndi kutipatsa ife malo ake ndi ulamuliro kwa anthu amene anali wochimwa pa malo ano, kotero kuti ulamuliro wonse uli m'manja mwathu. Poyankha Abu Darda anati, ine ndikuopa tsiku limene ife tidzayamba kunyoza malamulo a Allah, ndipo iye adzawabwezeretsa adani athuwa ndi kukhalanso ndi ulamuliro pa ife. Wanenadi zoona Abu Darda radiyallahu anhu. Tsiku limene lithu tsopano lafika. O inu amene muli wokhulupirira mwa Allah, Asilamu tsopano ali ngati pamphambano, ndipo mu nyengo zina mu mbiri ya chipembedzo ndi wokhulupirira ake kwakhala kukupezeka kusemphana pakati pa zochitika ndi mmene mtendere wa Allah uliri kwa wokhulupirira. Kupezeka kuti umma wa Chisilamu ndi waukulu ndinso wochuluka, wokhala ndi zonse zoyenereza kuti ukhale wopambana, okhala ndi achinyamata anyonga zawo ndi wokonzeka nthawi zonse, amayi anzeru zawo ndinso amphamvu mchipembedzo. Koma pamapeto ake ndi zodabwitsa kuona umma wa Chisilamu ukugonja, kusokonekera maganizo ndi kukhala wonyozeka pa dziko. Ngakhale kuti umma wa Chisilamu ukunkanukwera kupita patsogolo, ndi zodandaulitsa kuti Asilamu sakutha kuona kuti kodi tikuchokera kuti nanga tikupita kuti. Kotero ndikovuta kwa iwo kuzindikira kusemphana kumene kulipo pakati pa zotsatira za ntchito zathu poyerekeza ndi mtendere umene Allah watipatsa. Pachifukwa ichi tiyenera kukhala ndi zotsatira za kafukufuku okwanira, ndipo tilankhulane wina ndi mnzake mwachoonadi. Ndipo lero ndikufuna ndikulankhuleni abale anga mchipembedzo, osati ngati ophunzira mchipembedzo cha Chisilamu, osatinso ngati mtsogoleri wa bungwe, osatinso ngati mufti, koma ndikulankhuleni ngati m'bale amene wakhala kugwira ntchito za chipembedzo kwa zaka zosachepera 20, amene ndakhala ndikuona mavuto amene Asilamu amakumana nawo. Ndipo ndikayang'ana mu mbiri ya Chisilamu ndikuganizira za chikhalidwe ndi mmene zinthu zilili kwa Asilamu lero, ndimapempha chitetezo mwa Allah subhanahu wa ta'ala molingana ndi mawu ake pamene iye anati, A'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. O inu amene mwakhulupirira, muopeni Allah ndipo lankhulani mawu abwino olunjika. Adzazichita ntchito zanu kukhala zabwino, zoyera, ndi kukukhululukirani machimo anu. Ndipo uyo amene ati amumvere Allah ndi mtumiki wake adzakhala wopambana, kupambana kwakukulu. Choncho ndikulankhula kwa inu lero lino osati kungolankhula zochokera mmutu, koma zochokera pansi pa mtima. Ndipo nkoyeneradi ndithu kuti tilankhulane wina ndi mnzake ngati abale ndi alongo mchisilamu, ngati anthu a banja limodzi. Ndipo tilankhulane za chipembedzo chathu cha Chisilamu kuchokera pansi penipeni kumanka mmwamba, osati kungoyang'ana ndi kulankhula za anthu apamwamba okha ndi zinthu zapamwamba zokha, ndi kuwasiya anthu amene timati ndi apansi alibe owathangata. Kunena mosapsatira, Asilamu ambiri mu umma wa Chisilamu akuyembekezera kuti ndi ndani uyo amene angawapulumutse ku mavuto ndi mazunzo amene akukumana nawo. Tikumbukire kuti Allah ndi woyankha pempho lathu tikamupempha, ndipo wakhaladi akutiyankha. Koma pali chisimo chodabwitsa kuti Allah akatiyankha nkutipatsa chipulumutso ndi kupambana konse, kodi timaganiza ndi kukonzeka kuti kodi mmene tapambanamo ndi kugonjetsa adani athu, chotsatira pambuyo pakupambanaku nchiyani? Tidziwe kuti pamene ife tikuti tapambana, adani athu tawagonjetsa, tsopano tili pa ufulu ndi mtendere, kotero tikhala tikudyerera ife Asilamu tokhatokha, pamenepo ndi pamene nkhondo yeniyeni ikuyambika. Ndi zochita kuoneka ndi maso kuti ofalitsa nkhani amayiko akuzambwe ndi mabuku awo ofotokoza zambiri yakale ali pa chintchito chachikulu cholimbana ndi Asilamu ndi kuwatenga Asilamu ngati adani awo atsopano ndi kulowetsa pakati pawo mpungwepungwe wolimbana ndi chikhalidwe chachikunja. Potero ndi zochita kuoneka ndi maso kuti iwo awatenga amayi a Chisilamu ngati gulu limodzi loti alisocheretse, ndipo pofuna kukwaniritsa izi ayamba kulimbana ndi kavalidwe kabwino ka amayi a Chisilamu ka hijabu. Koma ngakhale izi zili choncho, ine ndikuti tiyeni tiyambe tadziyang'ana tokha mkati mwathu. Allah akutifotokozera mwachindunji kuti Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah sasintha zomwe zili mchikhalidwe cha anthu mpaka iwo eni ake atasintha zomwe zili mchikhalidwe chawo. Pachifukwa ichi ndikofunikira kwambiri kuti lero tidziyang'ane tokha, ndipo mutu umene utitsogolere mu zolankhulazi ndi kudzisintha ife eni ake. Allah subhanahu wa ta'ala atifotokozera ife m'mawu ake pamene ananena kuti A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wa la takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. O inu amene mwakhulupirira, muopeni Allah ndipo mzimu uliwonse uwone chomwe utsogoze choti ukachipeze mawa, ndipo muopeni Allah, ndipo ndithu Allah akudziwa zonse zomwe mukuchita. Choncho musakhale ngati awo amene amuyiwala Allah ndipo iye wawachita iwo adziwale wokha. Ndithu iwo ndi anthu onyoza ochita zoyipa. Anamuyiwala Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawapatsa iwo kupambana, Allah anawapatsa iwo mphamvu ya ulamuliro ku banja lawo, mphamvu ya ulamuliro ku umma wa Asilamu, koma iwo chikhalirecho anayiwala udindo wawo. Choncho kupambana kwawo ngakhale kunali kokoma ndi kozuna kumatha kusanduka kowawa ndi kowawasa. Pachifukwa ichi nkofunikira kwambiri kuti tidziyang'ane tokha mu zochita za mkatikati mwathu. Ndipo lero ndikufuna kuvundukula chimodzi mwa zophimba zathu kuti tione zomwe zikubisika m'nyumba zathu, tione zomwe zimachitika mu moyo wathu aliyense ngati munthu, private life, tione za ubale umene ulipo pakati pa abambo ndi amayi mchisilamu. Ndikutero chifukwa m'nyumba zathu ndiwo maziko a Chisilamu, ndipo ngati Chisilamu chikhala chofowoka m'nyumba zathu, zomwe ndi mbali imodzi yomwe imatulutsa anthu okapemphera ku mzikiti ndi kupanga gawo la jamaa pamudzi, ndiye tingodziwiratu kuti basi tilibe tsogolo. Ngati Chisilamu sichili champhamvu pa nyumba, ndiye kuti ana athu sangakhale ndi chikhulupiriro champhamvu mchisilamu. Choncho ngati ana alibe chikhulupiriro champhamvu mchisilamu, ndiye kuti tidzasowa utsogoleri wamphamvu mchisilamu mtsogolo. Choncho tiyenera kudzichitira chilungamo tokha ndi kumasukirana pokambirana za mavuto amene tikukumana nawo. Tamuyiwalatu ife Allah. Nthawi ina ndimayenda ndi kucheza mdziko lina la Chisilamu. Sinditchula kuti dziko lake ndi liti. Tinafika pamalo ena pomwe tinapeza sukulu yophunzitsa za chipembedzo cha Chisilamu. Alhamdulillah, achinyamata pa sukuluyi akuphunzira maphunziro apamwamba, akuphunzira kuwerenga Quran, akuphunzira kumasulira ndi kutanthauzira Quran, akuphunzira zolankhula ndi zochita za mtumiki, mahadith. Titafunsa kuti ndi ndani akuphunzira maphunziro amenewa, anatiyankha kuti ndi ana amuna, anyamata ndi omwe akuphunzira. Ndipo ndinafunsa ngati pali sukulu ya atsikana yomwe imaphunzitsa maphunziro oterewa. Iwo anatiyankha kuti ayi, iwo Abdullah, ana achitsikana ukawaphunzitsa kwambiri uyembekezerenso mavuto ochuluka. Ndinati, tadikirani, kodi ichi ndiye chipembedzo chiti? Mufuna mundiuze chiyani? Chifukwa nkumva kwa ine ndikwakuti pamene Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti ya ayuha alladhina amanu, o inu anthu okhulupirira, ndiye kuti iye akuwalankhula abambo ndi amayi omwe. Choncho kwa ine ndime iliyonse ya mu Quran ndi hadithi iliyonse yomwe ikuwalankhula anthu okhulupirira, imeneyo ikuwalankhula abambo ndi amayi omwe. Ndipo pamene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatiwuza kuti talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kufunafuna maphunziro ndikokakamizidwa kwa msilamu aliyense, mmenemo mulinso amayi. Inu nchipembedzo chanji ichi choletsa amayi kuphunzira? Ndikukumbukira kuti mayi Aisha radhiyallahu anha anasunga ndi kufotokoza mahadithi ochuluka, ndipo kuti ife tikafuna kudziwa za chiphunzitso cha Chisilamu kuchokera kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam, timatsekula mabuku a mahadithi ake, ndipo mosapita patali timakumana ndi hadithi yomwe mfotokozi wake ndi mayi Aisha radhiyallahu anha. Iye ndi wachiwiri pa mndandanda okhala ndi mahadithi ochuluka omwe anafotokoza 2210 hadithi zochokera kwa munthu wa mayi. Ndipo mu moyo wake mayi Aisha anakhalapo mmodzi mwa anthu ozama pa maphunziro achipembedzo, kotero kuti ngakhale masahaba akuluakulu amabwera kwa iye kudzamva ndi kuphunzira nkhani za chipembedzo ndi kumasulira kwake. Ndinakumbukiranso kuti malinga ndi Ashalabi kuti Nafisa wochokera mu m'bado wa Ali radhiyallahu anhu anali mmodzi mwa anthu odziwa kwambiri za fikhi, kotero kuti ngakhale Imamu Shafi adaphunzirako kuchokera kwa munthu wa mayi ameneyu. Winanso ndi Karima mwana wa mkazi wa Ahmad al-Marzawi, anali mmodzi mwa anthu ophunzira bwino zakutanthauzira mahadith a Musahih Bukhari, ndipo mmodzi mwa amene anaphunzira kwa mayiyu ndi Al-Khatib al-Baghdadi, Allah awachitire chisoni. Ndinakumbukiranso kuti Ibn Asakir, mmodzi mwa otchuka ofotokoza za mahadithi a mtumiki, anali ndi amayi okwanira 80 mwa anthu omwe amadalira kuti ndi ozama pa maphunziro achipembedzo. Ndipo kuti Imamu Asiyuti ndi ena mwa maimamu achisilamu amene amayika amayi mu mndandanda wa anthu ofunikira kutembenukira kwa iwo pa nkhani zokhudza mahadithi ndi tafsiri mchipembedzo cha Chisilamu. Ndipo Fatima bint Malik bin Anas, Allah awachitire chisoni onsewa, anali mmodzi mwa ophunzira za chipembedzo kuchokera kwa maimamu akuluakulu. Ndipo mndandanda wa amayi omwe anachita zazikulu pa maphunziro a zachiphunzitso cha Chisilamu ukadapitirirabe kutanthauza kuti amayi a Chisilamu anatenga nawo gawo lalikulu mchipembedzo cha Chisilamu. Chisilamu chimapereka mphamvu kwa anthu, chimapereka mphamvu kwa anthu a m'bado woyamba, chimaperekanso mphamvu kwa anthu a m'bado wachiwiri, chimaperekanso mphamvu kwa anthu a m'bado wachitatu, chimapereka mphamvu kwa akatakwe pa maphunziro a Chisilamu. Choncho zitheka bwanji ife lero kuti tichigawe Chisilamu kuti ena chiwapatse mphamvu pomwe ena nkuwamana nkumati tikuchita izi mdzina la Chisilamu? Eti mdziko limodzi mwa mayiko ena a Chisilamu lomwe ine ndinakachezako, ndipo ndikukuwuzani zoona poti ndinali mkati mwenimweni mogwira ntchito limodzi ndi anthu akumeneko, koma sinditchula dzina la dziko limeneli. Umboni ochokera kwa amayi a mdziko limenelo anatiwuza kuti iwo anaphunzitsidwa kuti munthu wamayi sangakalowe ku janna, ku mtendere wa Mulungu, mpaka iye atamenyedwa ndi mwamuna wake. Kupanda kutero akuti mkazi sakalowa ku janna. Ndi chipembedzo chiti chimenecho? Ndi sunna yanji yomwe ine mukukamba, pomwe mbiri ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikufotokoza kuti iye mu moyo wake wonse sanamenyeko aliyense mwa azikazi ake, sanachitepo zimenezo ngakhale tsiku limodzi. Imeneyo ndiyo sunna. Koma ena akutembenuza izi nkumachita zosemphana ndi zomwe mtumiki sallallahu alaihi wasallam anachita, nkumati ati imeneyo ndiye sunna. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anatifotokozeranso kuti amayi ndi abale eni-eni abambo Ubale ndithu wa magazi uja, kutanthauza kuti ubale wa mkazi ndi mwamuna ndi ubale oyandikana kwambiri. Choncho zikutheka bwanji kuti uyo amene ali m'bale wako oyandikira chomwecho umunyozetse pomumenya ndi kumuthira makofi? Zitheka bwanji abale? Kuwonjeza apo ndikumanena kuti ndikuchita zonsezi m'dzina la Chisilamu, poonamizira kuti kutero ndiko kuopa Mulungu. Inde tikuvomereza kuti mu Surati Nisa verse 34 ikuloleza kuti mwamuna atha kumukhudza mkazi wake light touch amene ali wosamvera, pambuyo poti amulangiza, kumudzudzula, kumuchenjeza, kusiyana malo ogona ndi kuyitanitsa nkhoswe ambali zonse ziwiri. Zikachitika zonsezi ndi pamene mwamuna akuloledwa kumudzudzula mkazi wake pomukhudza. Koma kunena zoona ndi zochitika, ndi angati mwa ife amuna amene angammenye mkazi wake mongomukhudza chabe? Tidzifunse tokha, ndi angati mwa amuna ndi ukali wonse angammenye mkazi wake ndi nswachi kapena handkerchief? Ndidzachidziwikire kuti amuna ambiri amamenya akazi awo ngati mmene Mike Tyson amachitira pa nkhonya zake ali mu ring. Khalidwe limeneli lili kutali kwambiri ndi chiphunzitso cha Chisilamu, ndipo Allah akutiwuza kuti tisayiwale, La takunu kalladhina nasu llaha fa ansahum anfusahum. Ndipo ine ndimakhala ndikuopa chinthu chimodzi kuchokera mu hadithi ya Mtumiki sallallahu alaihi wasallam, kotera kuti ndimadzifunsa kuti zikutheka bwanji kuti adani a Chisilamu akhale ndi mphamvu zowagonjetsa Asilamu ndi kumawalamulira. Chikuchitika ndi chani? Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anati, ittaqu da'wat al-mazlum falaysa bainaha wa bain Allahi hijab. Liwopeni pemphero la munthu amene waponderezedwa, popeza palibetu chotsekereza kapena chotchinga chilichonse pakati pa pemphero lakelo ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho ngati munthu wa mayiyo akunyozedwa, ngati munthu wa mayiyo akungokhalira kulira nkhope yake atazolika pansi ndi kupereka madandaulo ake kwa Allah subhanahu wa ta'ala uku atakweza manja ake, ndipo ngati pempho lake kwa Allah likukhudza zochitika za inu kapena ine, basi tili m'mavuto, tili m'mavuto. We're in trouble. We're in trouble. Tamuyiwala Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Patapita zaka zambiri ndi kugwira ntchito ya uimamu m'dziko la Canada, tinapeza kuti pali mavuto aakulu kwambiri. Titasuzumira kuseri kwa chochinga, kuseri kwa mkanjo, kuseri kwa nsalu ya hijabu, tinapeza kuti kuli mavuto aakulu amene akuchitika m'manyumbamo. Koma ife tamuyiwala Allah subhanahu wa ta'ala. Pena tikupeza kuti m'mabanjamu muli munthu wamayi yemwe nkulankhula kwathu tinganene kuti ndi al-muallaka, mayi yemwe akungozendewera pakati mpakati, sakudziwika kuti ukwati wake ndi mwamuna wake ulipo kapena unatha, ali pakatikati. Ndipo nkhani zina zoti kuzimva iwe nkudabwa kuti koma izi zikuchitikadi, kupezeka kuti mwamuna akumuchokera mkazi pakhomo atayamba wamuzunza kaye, osalipiranso mkomwe renti ya nyumbayo, osamupatsanso chisamaliro chilichonse kaya chachakudya kapena chovala ayi, ndikumanena modzitama amvekere, sindimupatsa chisamaliro chilichonse komanso ukwati sindithetsa, akhala choncho mpaka tsiku la kiyama. Kodi chiphunzitso choterechi mukuchitenga kuti abale? Mukafukufuku wanga tinapeza kuti, ndipo ndikunena izi moona mtima chifukwa tiyenera kunena zoona zokhazokha, tinapeza kuti Ayuda, makamaka Ayuda achi-Orthodox, ali ndi mwambo wawo omwe uli mchiphunzitso cha chipembedzo chawo omwe ukulamula kuti ukwati sungathe ngakhale mwamuna atachita zonyansa zotani ndi nkhanza zadzakuneni, mpaka mwamuna mwini wakeyo atanena kuti basi ndafikapo, tsopano banja latha. Tikutitu ngakhale mwamunayo atachita zoyipa zotani, kaya wadzetsa mavuto otani kwa mkaziyo, banjalo silingathetsedwe mpaka mwamunayo mwini alithetse ndi pakamwa pake. Maganizo onga amenewa akulowelera mwa amuna ena mchipembedzo nkumati ukwati sungathe iye ndi mkazi wake mpaka iye mwamunayo atalankhula mawu othetsa ukwati. Koma tikudziwa bwino lomwe kuti Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anakhazikitsa khulu yomwe imapereka mwayi kwa mkazi kubweza mphatso ya ukwati wake mahar ndi kudzitulutsa mu nsinga za ukwati woterewu. Palinso mwayi wokhazikitsa zokambirana ndi kupereka malangizo, ndipo ngati izi sizikuthandiza kotera kuti mkazi akupitirira kukhala momupondereza ndi mwamazunzo, imamu yemwe ndi mtsogoleri wa Asilamu m'deralo amalowerera Malinga ndi maimamu ena, mwamunayo amakhala kaye padera osakhudzana ndi mkazi wake kwa miyezi 4 kapena 6 kapena chaka, ndipo imamuyu amatha kupereka chigamulo chothetsa ukwati. Izi ndi zovomerezeka ndi anamandwa onse amaphunziro a fikhi mchisilamu, ndipo ndi zoyalidwa momveka mu sunna ya Mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Ndiye pali mawu oti talaq, kutanthauza kusiya ukwati. Amuna ena mawu amenewa sachedwa kutuluka pakamwa pawo, kungokhala ngati madzi pang'onong'ono ndi kusiya ukwati, kungokhala ngati choopsezera mkazi. Ngati panali mawu omwe Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ankakwiya nawo akamachokera mkamwa mwa munthu wamwamuna, anali oti talaq. Ndi umbuli kuti munthu aziseweretsa mawu amenewa, kuwatchula kangapo ndiye kuti wabwerera mu nthawi ya umbuli. Ndi mawu oti sungawanene mwa nthabwala ayi. Koma amuna ena akugwiritsa ntchito mawu a talaq ndi cholinga chofuna kuwakola azikazi awo kuti azikhala amantha nthawi zonse. Umar bin Khattab anatifotokozera kuti, wallahi inna kunna fil jahiliya ma na'uddu lin-nisa'i amra hatta anzala Allahu ma anzal wa qassama lahunna ma qassam, muttafaqun alayh. Ndikulumbira mwa Allah, ndithu ife tinali mu umbuli ndipo sitidawapatsa amayi ufulu wina uliwonse mpaka kufikira pomwe Allah adavumbulutsa zomwe adavumbulutsa ndi kugawa kwa amayi zomwe adagawa. Chivumbulutso chomwe chidatsika ku chipembedzo cha Chisilamu ndi chiphunzitso chake, cholinga chake ndi kupulumutsa anthu ndi kumpatsa aliyense ufulu wake ndi mtendere wake. Kotero tikaona kumbali ya amayi, palibe miyambo kapena chiphunzitso chilichonse kapena ndale za mtundu wina wake kapena gulu la nkhondo lina lake zomwe zinapulumutsa ndi kupereka ufulu ndi mtendere kwa amayi koposa chivumbulutso ndi chiphunzitso cha Chisilamu. Chisilamu chinapeza ana akazi akukwiriridwa m'manda akadali amoyo. Amayi analibe ufulu uliwonse. Amayi anangokhala akapolo othandizira mwamuna, atha kuwagulitsa kapena kuwagula, ndipo izi zimachitika ndi m'mayiko azungu omwe. Ndipo Chisilamu chitabwera chinawapatsa ufulu wawo oyenerera pansi pa ulamuliro. Ndi chiphunzitso cha Chisilamu chomwe chinanena poyera kuti mkazi ali ndi mzimu. Ena nkutheka kukhala wodabwa kuti nkhani imeneyo ndiye itinso. Allah subhanahu wa ta'ala akufotokoza kuti, kullu nafsin bima kasabat rahina, mzimu uliwonse ukayankha pa ntchito zomwe munthu anachita pa nthawi yomwe anali moyo pa dziko lapansi. Zoti mkazi ali ndi mzimu ikhoza kukhala nkhani yomveka mwachilendo pakati pathu, chifukwa Asilamu timamvetsa zimenezi ndi kukhulupirira kuti munthu wamayi alidi ndi mzimu mthupi mwake. Chisilamu chinampatsanso mkazi ufulu okhala ndi katundu wake, okhala mdzina lake ngakhale ali wokwatiwa, ndipo mphatso yake yapaukwati kuchokera kwa mwamuna, mahari, ikhale mphatso yeniyeni osati zachinyengo, ndipo mphatsoyo ikhala mgulu la katundu wake kapena chuma chake. Ndiye kufikira mpaka lero amayi ali ndi ufulu okhala ndi katundu wawowawo ndi chuma chawochawo. Mkazi ali ndi ufulu wonse okhala ndi akaunti ya ku banki yakeyake. Sayenera kumukakamiza kuti azisunga ndalama zake mu akaunti ya mwamuna wake. Zikumveka ngati zachilendo eti? Osamunyengerera, oh darling, iwe ndi ine tili pa chikondi, sungitsa ndalama zako mu akaunti yanga. Mkazi ali ndi ufulu okhala ndi akaunti yake ya iye. Anthu ena sadziwa zimenezi. Ali ndi ufulu mkazi wokhala ndi chuma chake ngakhale ali wokwatiwa, ndi chuma chake basi. Mkazi ali ndi ufulu wonse wokhala ndi mphamvu ndi kuthekera kotha kuchita zinthu mwa iye yekha, ndipo ngati china chake chitachitika, Allah atimvere chisoni, monga kulekana ukwati, chuma chomwe mkaziyo ali nacho chimuthandiza kukhala odziyimira pa yekha, odzidalira pa chuma. Kotero mkazi sali ongodalira pa mwamuna akafuna chithandizo pa chuma. Amenewa ndi maufulu omwe Chisilamu chinapereka kwa amayi kale kusanabadwe timagulu tililero tomenyera ufulu wa amayi. Chisilamu chikunenanso kuti mkazi ali ndi ufulu wosunga ndi kumayitanidwa ndi dzina la kubanja kwa atate ake ngakhale atakwatiwa. Sali owumirizidwa kutenga ndi kuyitanidwa ndi dzina la kubanja la kwa atate ake a mwamuna wake. Mkazi naye ndi munthu, ali ndi atate ake, alinso ndi mayi ake, ngati mmene mwamunayo ali. Choncho palibe chifukwa chowumirizana kuvulana mayina. Inde tikukhala m'mayiko osati chipembedzo. Nthawi zambiri zimachitika kuti mkazi asintha dzina la kubanja la atate ake ndi zina zotero, koma mfundo imene tikunenetsa pano ndi yakudzidalira ndi kuyima pawekha. Mwamuna ndi mkazi amene akwatirana ndi anthu awiri osiyana, ndipo aliyense mwa awiriwa ndi munthu payekha, kotero kuti awiriwa, mwamuna ndi mkazi, udindo wawo ndi kuthandizana wina ndi mnzake, osati kumenyana kapena kukangana. Tamuyiwalatu Allah. Ngakhale mkatikati mwa mabungwe athu achisilamu, ena mwa abale amamva mu mtima mwawo kuti pamene iwo akudzipereka kwambiri ku chisilamu, ndiye kuti ayenera kupondereza mkazi wawo kwambiri, kumtsekera ndi kumtseka pakamwa, asakhale nawo mu zochitika zilizonse, komanso asapitirize maphunziro, kotero nzeru zake zikhale zobwerera mbuyo, ndipo iwo amaganiza kuti ati chimenecho ndicho chisilamu. Sitikunena zosiyanitsa pokhala kapena malo opempherera pakati pa amuna ndi akazi ayi, popeza zimenezo ndizo zoyenerera mchisilamu, koma tikunena za maphunziro. Allah subhanahu wataala anapereka ufulu wa maphunziro kwa amayi, si ife amene tinawapatsa ufulu umenewu ayi. Mwakuti tikati tione zomwe zinachitika ku America, makamaka kwa anthu akuda mu nthawi ya ukapolo ndi mayiko ena komwe kunali tsankho apartheid, tipeza kuti mkazi ndi amene anali pakati penipeni poyendetsa banja lonse. Anthu ambiri nthawi imeneyo sanali kuwadziwanso atate wawo kuti ndi ndani, chifukwa mu mchitidwe wa ukapolo amuna ambiri amaphedwa, ena kuponyedwa ku ndende mu ulamuliro wa tsankho, ena kumangokhalira kumowa. Choncho unali udindo wa mayi kusamala ana pakhomo, kuwaphunzitsa ndi kuwapatsa zonse zofunikira movutikira momwemo. Nthawi zambiri amakhala munthu wa mayi pa nyumba, yemweyo mkazi yemweyo mwamuna, poganiza za udindo umene amasenza. Tsono lero tikubisalira mchisilamu ndi kumamuponderezanso mayi uja. Izi ndithu si zimene chisilamu chikutiphunzitsa ayi. Tikumbukira kuti ukapolo otumikira munthu unatha. Tonse ndife tsopano akapolo a Mulungu yekha, kotero palibe aliyense kapena chilichonse chomwe chingatibwezeretse mbuyo. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ananenetsa momveka kuti La ta'a lil makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Nkoletsedwa kuchimvera cholengedwa mu zinthu zonyoza ndi kuchimwira mlengi. Palibe kumvera kulikonse zinthu zikafika pamenepo. Choncho tiye tisanthule bwinobwino tikamanena zakusiyanitsa mu zochitika pakati pa amayi ndi abambo mchisilamu. Ndifuna ndinenetse mwachindunji kwa inu, chifukwa ndikumva mu mtima mwanga kuti muli ndi kuthekera kofalitsa chisilamu ku ngodya zonse za dziko lapansi. Mwayi umenewo muli nawo, chifukwa izi zomwe zachitika kwa ifezi ndi zoti zotsatira zake talichita gulu lina la anthu kukhala lotsatira mbuyo, second class, kuti ena ndiye olandira ufulu wonse ndi ulemerero wonse, enawa mkungu wanyotsolera totsalato. Izi ndi zomwe nthawi ija ku South Africa amazitcha tsankho, apartheid. Si mmene chisilamu chikuphunzitsira pa nkhani yakusiyanitsa pakati pa amayi ndi abambo. Chisilamu chikuphunzitsa kuti amayi ndi abambo onse aphunzire ndi kumvera mawu a Allah subhanahu wataala mofanana. Chimenecho ndicho chisilamu. Mu nthawi zambiri tikakhala ndi misonkhano yokambirana za chisilamu, tipeza kumbali ya mabrothers akuphunzitsana za fiqh, aqida, tafsir, nahawu ndi saraf, ndi kulowa mkati kuwunika mbiri ya chisilamu. Ndiye tipeza kumbali ya masisters akuphunzitsana za kaphikidwe ka chisilamu, kapena akuphunzitsana za ufulu wa abambo ndi udindo wa amayi. Osati ufulu wa amayi, koma akuti udindo wawo amayi ndi chani. M'mayiko ena a asilamu ukalowa mu mzikiti upeza kuti kumbali ya amuna kuli kapeti yabwino, denga labwino mosamalika ndithu, koma ukaone kumbali ya amayi, kapeti yong'ambika, denga lothothoka, mphemvu zikuyendapo ndi apo. Dziko limodzi lomwe ndinasangalala nalo kwambiri ndi Morocco, komwe ndinaona kuti kopempherera amayi kunali kosamalika bwino ngati mmene kunalili kumbali ya abambo, ngakhale ndikochitira udhu komwe. Chomwecho amapemphera mtima uli m'malo. Pachifukwa ichi tikati kusiyanitsa sizikutanthauza mbali ina kupondereza inzake ayi. Pali kusiyana pakati pa kusiyanitsa ndi kupondereza. Choncho ndikofunikira kuti tiwunikirane mwachilungamo ndi kuona mmene tingathetsere zopinga zomwe zili pakati pathu. Tikatero tidzatha kusintha fuko lathu mosavuta. Tidziwe kuti ngati munthu wamayi akhala wophunzira, ndiye kuti banja lonse likhala lophunzira. Ngati muphunzitsa mwamuna, ndiye kuti mukumphunzitsa iye ngati munthu mmodzi, koma mukaphunzitsa mayi, ndiye kuti mwaphunzitsanso ana. Chomwecho ngati mayi sali osangalatsidwa kukapemphera ku mzikiti, akukhala ndi mtima wosachikonda Chisilamu, kodi ana angachikonde bwanji Chisilamu? Choncho ndikofunika kuyiyang'ana nkhani imeneyi ndi chidwi, osati mwamasewera. Choyambirira, tikufunika tonsefe kukhala ndi takwa yamphamvu, makamaka pakati pa abale achimuna, ma brothers. Ndipo ndikunena izi moona mtima chifukwa ndithu tili ndi mtolo waukulu umene tasenza m'mapewa mwathu. Tili ndi chintchito chachikulu. Titengere phunziro kuchokera kwa masahaba omwe anali mamujahidin, omwe adani achisilamu ankawakaniza kupemphera masana, koma iwo sadachite mantha, ndipo usiku amapemphera kwa Allah subhanahu wa ta'ala mopanda kuopa wina aliyense. Iwo amalankhula mopanda mantha pamene pamafunikira kulankhulapo. Amapita patsogolo ndi kukakumana ndi adani awo omwe anali ochuluka kakhumi kuposa iwo, moti pena amayang'anizana ndi kufunsana kuti kodi tafika kuno kuti tizisangalala ndi moyo kapena tadzipereka kuti tikumane ndi Mulungu wathu Allah subhanahu wa ta'ala? Ndi chifukwa chani tafika malo ano? Nafenso lero tili ndi mtolo waukulu pansana pathu. Ngati masisters athu akhala ndi mphamvu ndi kusenza limodzi uthenga wa Chisilamu pamodzi ndi amuna, tonse titagwiritsa molimba chingwe cha Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah tidzakhala ndi umma wamphamvu omwe sungagwedezeke pakakhala mavuto. Koma ngati tilowetsa chinkulirano pakati pathu, kusankhana mitundu, mikangano ya mabungwe, Asilamu ndikumakangana okhaokha, sizingatithandize. Mutati muonenso m'mayiko a Asilamu momwe amuna sali opirirana ndi kuyanjana ndi amayi, muwaone mmene iwo eni ake amunawo amakhalira, mupeza kuti samagwirizana pa china chilichonse. Ndithu mugwiritse mawu angawa, mwadzidzidzi chinkulirano chimabwera pakati pawo, ndipo wina akati atsutse mnzake amafuna kumupha. Ndidzachidziwikire kuti kupezeka maganizo a amayi pamene tikukambirana zokhudza banja lathu kaya ndi mtundu wathu kumazimitsa moto omwe ukadabuka zokambirana zili mkati. Pamene nzika za ku America zimakhala pansi ndi kukambirana zomanga nyumba zokhalamo ndi mabanja awo, amayamba aona zotsatira zake mtsogolo. Kodi kudzachitika zotani pomafika m'mibado itatu yomwe ikhudza mtsogolomo? Samalingalira za lero lokha, koma amati zidzachitika zotani m'mibado itatu ikudzayi ngati titamanga nyumba zathu mbali iyi ya mtsinje, chifukwa amaganiza za mabanja awo, amaganiza za mtsogolo, amaganiza za umma wawo ndi dziko lawo, osati ulemerero ndi chinkulirano ndi dyera ayi. Choncho tiye tikhale anthu omopa Allah subhanahu wa ta'ala. Chachiwiri, tiye tiyang'ane ndi kuwunguza bwino zakhalidwe. Tinayika mtima wathu ndi kudzipereka kwambiri kumapemphero. Kodi swala tingapange bwanji? Kodi Ramadhan tingasale chotani? Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anatiuza kuti Bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, ine ndatumizidwa kuti ndidzakwaniritse za makhalidwe abwino ndi apamwamba. Ndiye chifukwa chake Allah wanditumiza kwa anthu pa dziko lapansi. Choncho pa nkhani yofuna kutsatira njira ya Mtumiki sallallahu alaihi wasallam, suna yake, tiyenera kuzama kwambiri pa zakhalidwe. Kodi Mtumiki sallallahu alaihi wasallam amakhala bwanji ndi anthu? Mtumiki anali wodzichepetsa, anali wolimba kwa osakhulupirira, ndipo anali wachifundo kwa okhulupirira. Anali okhululuka mwansanga, ofuna mgwirizano, ofuna mtendere pakati pa anthu. Ndilo linali khalidwe lake. Tiye tikhale okhululukirana wina ndi mnzake Asilamu, tilimbikitse mgwirizano pakati pathu momwe tingathere. Adani a Chisilamu omwenso ndi adani a Mulungu sakutifuniratu zabwino. Usiku ndi usana ndi otanganidwa ndi kutikonzekera chiwembu. Choncho tiye tilingalire kwambiri za ubale wa pakati pa Msilamu ndi Msilamu mnzake kuti upitirire kukhala wabwino ndi wangwiro. Kodi Mtumiki sallallahu alaihi wasallam amakhala bwanji ndi banja lake? Nanga Asilamu amakhalirana bwanji? Chachitatu, kusintha maganizo odziona kupambana kuposa wina ati chifukwa choti iye ndi mwamuna winayo ndi mkazi. Kodi kukhala mwamuna mchisilamu zitanthauzanji? Nanga kukhala mkazi mchisilamu zitanthauzanji? Pakupezeka kuti pali maganizo olakwika tikamanena za utsogoleri, monga kuti uyu ndi amir. Kodi kukhala amir zimatanthauza chiyani? Kaya ndiwe director, kaya ndi president kapena imamu, nkhani ya utsogoleri ikuti chiyani mchisilamu? Kawirikawiri tili ndi vuto chifukwa cha nkhani ya utsogoleri imatichititsa kuganizira za ukulu, kukhala pamwamba pa ena. Tsono pamakhala kulimbana pakati pa ukulu wakowo ndi kufunikira kwa mgwirizano pakati pa anthu. Amene wautenga utsogoleri kukhala ukulu, iye mtsogoleriyo amadzitenga kuti iye ndiye wapamwamba kuposa aliyense. Zabwino zonse zizipita kwa iye, ena onse nkumawaonera pansi ndi kumawalamulira ndi malamulo okhwima. Ndipo nyota zikamachulukirachulukira mpamene umaganiza kuti uyenera kukhala ndi ulamuliro waukulu komanso malipiro ako ayenera kukhala wochuluka. Awatu ndiwo maganizo a munthu amene autenga utsogoleri kukhala ukulu, ndipo izi zili ndi zotsatira zake osati ku mabungwe athu okha komanso ngakhale ku mabanja athu. Kumbali ina, munthu amautenga utsogoleri ngati njira yopereka mwayi odzetsa mgwirizano pakati pa anthu, kuchititsa kuti Asilamu akhale oyanjana ndi othandizana mu zochita zawo. Tikumva kuti Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anali munthu wodzichepetsa kwambiri. Anthu onse ankayamikira za khalidwe lake, ndipo akapita ku Medina komwe Mtumiki sallallahu alaihi wasallam amakhala, anthu ena amanjenjemera ndi mantha, koma akakumana naye ndikuona kudzichepetsa kwake amamukonda kwambiri, kotero samafuna kusiyana naye. Tsiku lina munthu wina analowa kumene kunali Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndi masahaba ake. Munthu uja anafunsa kuti kodi ndi ndani mwa inu amene ali mtumiki wa Mulungu? Amayembekezera kuti amene anali mtumikiyo akanakhala pa chimpando cha ufumu, koma sizinali choncho ndi Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanali munthu wodzipatula ndi kudzikweza. Iye amatheka kulowa mchipinda anthu onse amene anali mmenemo.